Oli oli nei, lo tu ya Yesu, ua ia whaaola ia te au, ola ulea pese fo pese, Aleluia, ole la olo uanganga oe, Yesu e ole whaaola ma, ua o li ai, ole tau tō ngoa e la au, lo uola ua whai nei, talo lo na lo whai a te au, ua muai mea le pese, Aleluia, ole la olo wanganga o, Yesu e ole whaola mai, ua o i oli ai, ia tōpu ola mai, se pa ma ua tōtō, o Yesu lava le pongai, o la uami o fupese, Aleluia, ole la olo wanganga oe, Yesu e ole whaola ma, ai o li oli ai. O mea i la leolanga nei, atoa le atali, olo ule atofi elelei, olo o ua mausali pese, Aleluia, ole la olo wanganga oe, Yesu e ole whaola ma, ai ua li oli ai. Aleluia, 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 aleluia. Osana, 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 vi ia, le suafa mamalu o le atua le tamā, le atua le alo, le atua le nganga pa ia. Whaane ene eina oe, whaane ene eina oe, e vi ia oe, si itia oe, hallelujah, e matautia oe, tu mau ia te oe le vi inga, le whaamanuma, le whaane tanga, tau oe le ia laulau whaiwa uma, pese to atuturi maifo, a to tuli vai uma i la ufi o tupu malo o lanu mangangana o li i mawhai pule o taita i o malo. Hallelujah, ifu atu i ate oile malosi. Hallelujah, le mau oa e ifu atu i ate oile poto. E vi ia o e whaavavau. Le atua o Abrahamo, le atua o Isaako, le atua o Iakopo. Hallelujah, hallelujah. Vi ia o e tama. Vi ia o e angangapa ia. Vi ia oe leo noe, vi ia oe mai le vavau e o le whaavau le tanga ma le ngāta anga. Whaaftai tama, whaaftai le nei tai au, mātou mau e loa lofu ma lau anga le leilanga ina lau vi inga, mai le ta ele o mātou loto e tete mua nganga le anga whaasalavei. Hallelujah, satani mana awi lau vi inga. Hallelujah, wa oe ole atua sili e mai lava le vavau e o atu i le whaavavau. Mātou whaafta i atu i le nei tai au, mātou mou e loa lofu ma lau wanga lei ma lau tau singa. Mātou te whaafta i le a ao la vea i o lau fio. Tai le mano le toto na sausau mai au mātou tātitia i o mātou moe. Whaafta i le ia i lau whaamalo longa, whaafta i le ola fōu ma le malo si fōu.
whaatai, whafowina fo I le ia lau whanau le ia le taima le ngā tailea. Whelo inga lau whanau lungo le ea le ia upenga ta whailangi mātou te wha a mālosia ia. Ia maualunga lo vi inga. Le iatu iate I lātou le tai au mātou wala au. Ia whaumleanga a mātou wanga iatu le ia pokalame nei tai au. Maia le, la upu le I, tu lima le I le fale, ma le fale ngang. Ma waiso mātou malosi tiu te mawhiwa a mātou le nei tai au. I uatu mea uma I logi inga, ona o Yesu, wha mangalo o ono le tangata nga sala ala ia Yesu Keriso. I lona tōtu pa ia. Amene. Ia whatala whatu si tātou ainga. Hallelujah, whatalofa. I le ainga o le whatu tua, I le tai au, ma le tai au. Malo whaitatalo, malo wholau, malo who I le whamalosi. Ia leo tātou ia I ni tai au, ia whamuri atu le atua isi o tātou ainga. Ia vi ia suafa. Manu malo le atua, le ta male alo male nganga pa ia. Te rini pam, talofa, malo le soifua. Alo le uswai ni tai au. O le tātou mei tau mātusi fo nei tai au, ia mara tātou whasoa. Tātou pokalame tōtu lima le afi. Ia, hallelujah. Mai le lua le koni tom tā upes fulu. Ia, whai tau atu I whai upule mua o atu whai upule ono. Ia le li, praise God. Ia ole wingo le fi au lea, ole wingo le pule whaane atua, hallelujah. Ole pule polo malono winga le pule whaale atua, le whanau le atua. Whai e pule nisi ate I tātou. Hallelujah, I whainga winga ele siri on tātou wawa iatu, I le whaonga ina, ele whanau le atua, le pule le atua. Praise God, ole pule le atua. Hallelujah, ia e pei ona whaso soto I wa ulawa polo. O le wha maulalo pe a u ia te utou. Ai wha malosi pe a o le ia te utou. O te ai o iatu ia te utou. Ono le anga malu ma le alofa o Keriso ni ia le li. Le alofa ma le anga malu o Keriso e whatino ai mea uma. Mai paulo au ia te utou. Ni ia le li o te wha o le wha mawalalo atu ia pe a ia te utou, ai a ho ina aru. E se pauru pe le tano mai pauru lantusi a wau ia te utou, e tupulo loto wha mawalalo. Ai a o wala ma utou pe o walu se mea po o utou e sea mai le kalesia. E o te wha malosi e wha pe na fo I se tilo I wha ita inga le leile a taimi mo le a taimi. Ina ia tupule a inga o le atua I wha ita inga mata o fie wha le nganga. Wa mai le atua fa mawalalo I mea uma tatu fa mawalalo. Hallelujah, ina ia fai tatu mata ita I mata o fie mata fata ita inga lelei. Hallelujah, I le ekalesia ia e alu ese le fai tu lafo ina le ekalesia le tatalo. Fa malosi o mai le upo mai le tala. Hallelujah, o le ase mea ufa. Fa ilo mai le nganga po ia fa malosi ai la na ekalesia. Ia e fa penale nganga o le apostolo. E wha mawalalo pe ano whatasi, pe a iei whatasi ma le ekalesia. Hallelujah, na iei se me se ai wha malosi pe a whai e tu ua le ekalesia. E se fo mana ia a tatou ale ai e tatou te wala au wha malosi, tusi pe o ana ngaruenga i e whai, tusi le tusi a watu e wha malosi I lea I tu ma lea I tu o ngaruenga ale atua, ai a wha sangai. I e whaila maritala ma le loto maulalo I le fua haoa se mea. Ai whalongo I tala no mai le nganga pa ia lua. O te o le atu lava ina nei o whaifa malosi pe a o ia te outo male wha malosi o te manatu e matua wha malosi atu ai inisi. Ai manatu natu ia te imato. O e mana tunatu ia te imato pese I o mato sa bali faltino. E ia tangata e baba ai
Haleluia, ese awinga ole launga, ese winga o me ia faiva penai, baba istanga pe fale tino. Haleluia, se me fo ia le fatonu watu. Ia pe ia ita imi alu ole apostole whainga awinga whaportanga tauli. Ole atu ele to alu whainga awinga na nufu whaita ulon tuspa ia la whawhialana ai. La whawhiana whawhanga ia le ainga ole whaifi au. E tauna alu whaifi au e. Haleluia, tauna alu whaifi au. Hau oranga watu wa manuia le karisia. Haleluia, ia wa ole onele mua i le tapu e o langa le karisia sei malos. Ta liwane le e karisia o fatonu e le atu o lato lotu. Ia lato walo lofa ila na uonga whapena le winga o le tala le atu. Tatou te le watu no fo ia na tuspa ia e whaitau mo. Haleluia, ma ta talo mo bebi mo pepese. Haleluia, tuspa ia ana pongi tuspa ia. Haleluia. Ya la fo ia vai le kalesi ala to tausi mai mal faifiau. Ala to le faifiau le winga le o paulo mo le lana tala ia. E ala to paulo. Haleluia, ele vai ato se anga to ol tangata io e la fo ia lu faise fiau. La fo ia lu faise nga winga isia. Ele fa tua ma ele fa moi. Haleluia, ile ekalesia o la pepe le ekalesia. O lono vinga a pepe le ekalesia. Ia taunu whau tau talo na tau singa si ilunga whapena, mea unga whapena. Au ola ina malosi le ekalesia, wo mai le apoha le ekalesia. E whaamanuia mai mai mea ai o ha mea ia umatuai. Ole to e whaingaru vinga ai ha ua whapena. O savalinga la ienis tangata e masa o salo. Haleluia, o lato loto i savalinga le whana wale tua e whaletino. Haleluia, vapeo ame e peise i e whaletino o savalinga. Wa e wila wila matou savavali le tino. Matou te le tau whaletino e seramanga ia. Wa e wila wila matou savavali le tino. Ai matou te le tau whaletino. Sto me ta mea umatato fe. Tu sa le ia tato maruenga i e whai. Ioi. E wila na sava vale le tino mo program ai le tau fa le tino. Whaingo ngā luenga le tino, ale atu a aita mai, le whape aita mai na tau whai ai ale o tau maha upu a ele whape na le au na le atu. Tau le au na le atu na ngā wa ilo na loto mo waba ia o onga le leia le tuspai. Ia wha mau lalu ma loto salmo ina ia maua na wa ia mau fo ile baba ia tu ia te ila to o ita mai o e fa no mai o e fa pe mai o la to falling ile abia na au ala ma me va pe e te fa pe ani so le fia kama yo le kale se so le maka fa u yo le e kale se le ai ta wan ta to lo awala ese fa tino ele fa le tino le ma le ta wa tanga to le tu e wini sa vale tino a me mai le nganga mea mai le nganga pa ia le tai ai. Awa upenga la matou ni tau ai le Faletino ia. Ai whaamalosia ai le atua ai le peti ai olo. Awa upenga la matou ni tau ai le Faletino. E le whai mai ai tu e tau i atu le mata e pe o le tua masani ai le no o le atua. Mata le mata nifo o le alme o pena. Wa mea e praise God. Hallelujah wa pe e te tau whai na e son halu le tangata i au upu a morunga o te nia le karesia. E ai, a pengola mātou ni taua e le whaaletino e whaaleanganga. A o mea e au mai le anganga pa ia o le atua o le atua o le anganga la pa ia. O e tāpua i le atua e tāpua i le anganga ma le whaamaoni e le whaaletino la ia na tangata o le atua. Awa o pengola mātou ni taua e le whaaletino e whaaleanganga. E le whaaletino ia e whaamalosia e le atua e le peti ai olo i e pe o le winga whaale. Hallelujah. O le uso e ita ili si uso i le o le taua i fusu i e lo le taua i ngutu i e lo le mui aya i e whaamalosia e le atua au penga i o le taua ina ia masi asia i ngā luenga le o lo le anga vi ia le li
Praise God. O lo le peti ilalo masarosalonga ma mea maualulunga uma ua faasiasia ile iloa o le atua. O lo o faato ilaloina manatu uma ia ana ia keriso ia itu inga mena o mai faali fo o istangata mai faali lato faafia poto le fai mai ai. O lo le peti ilalo masarosalonga tele le tangata masarosalo o ao lato pokamuta le listi mea tele le i tangata o koronitu. O la lato tau fai mai o mai stangata fai e fialan tu spasi fena o mai ia la warila fea ia la e o mai mo lato tu si fai wa tu mo to no lato ato lea tu spasi ma lea tu spasi fai mai paulo le ai e lo ni mia fa pena ma to tu ato ia te uto al to tilo haleluya ia te ma to tia o atu. Haleluya le malosi le upole le poto. Haleluya le upole lo tanga le peti ai masarosalonga. O me masarosalo ai lisi o me fa pena fe masarosalo. Haleluya fa pena na fa to ila loina. Masarosalonga me mawulunga uma ufas sia ile iloa le atua ayo. Tau le ai loa tanga tale atua pia. Pena atu fa iuta ia peia na la atua le atua e mana o iuta ia mai iuta ia ole atua o e peru ele o se atua ia moni ole ata na ita ia mai ile mai fenga inga tua a ole atua ele fa ai longa tangata le atua o lona mana onga ina ia o no uma lava matangata uma ile salamo vi ia leli o ilato uma o e ua. Haleluya. O ilato moe o ina ile afionga pa ia le tua. Ia tala fasita. O taita lofa vi ia le lima vi ia le ne tai au. O lo no fosa uni fo ima tau e tau yatu ile le ana uma. E tau yatu ile le ana uma. Pe afa ato ina lo o tau ana. Ia e tau atu ile ana a ile ana ile atua fai upuleanga tele tangata yo mai itala ingal taimel apostol no kolnijo tele ila atu ile ana ile upole atua tele ila atu la tu te faia haleluya itu lango tu la fono ma mesa masani e utai la tu teacher in la tu tala ai la tu fasoa ile upole atua la to wale ata wa ele ale faya tu wa yuta ia ele o oe o se tangata ele o se kerisiano ele o se so o Yesu e tauna e saumo mua e te ola fa yuta ia va e se mo kaukia a e se mo tauti atato le ola ila ia no pinga ele ta o tato haleluya oni tangata oni so o Yesu ai ta o tato fa pau yo o wala ia le tau fai atu wai o wala tu wai na o wala na le o langa pe afia saus tangata fai utaia peritome tato wai volutala ia se kema maha moro le na fasioti e tu anane o tina ia se kema o le tau mo fai o le ainga le ia au mai e no nofo tina ma e no nofo ha ia se kema le atali o ha moro matina a ia alu mua ia o mo le ainga le peritome ia peritome le tamale o se kema peritome matane uma le nu ele mafai ona nofo aile i fatino ina tu langa le fai uta ia a ni ia le li te leo fa pena me sa tu la mai ai io a o ina ai fafano lima ia o a me va e mulu la tu vai o tu ia le li praise God tuna e mana o ia tangata iuta ia mi milo ia oni tu e inosia tele tala leia le to wasui o mai le taimi haleluya o fataunu wina mea tonu umalau ina wafio mai ke wisu ia le atua ia taima le taima o le halu o le oe ti awa kula au kirfi ai alu ono le ai le tai ai se mea peta mofi otini au seito e pena oti e so o Yesu ai fa o la fa inga wingo mo ngalu la wa nga ye le Yesu ele ai ia le atu
Olo no fasawi fo ima tau e tau i atu. Ile le ana uma. Pe afa ato ato ina lo o tau ana. Ia vi ia le tua e taun fai tātou whātaita inga. O le winga leo tala apostole taun fai tātou ma whātaita inga. Ia tātou ana momu. Ia ona tātou o atu wa ilea ili tala inga istengata. Pape nā leo lango le apostolo. Ele tauna ma fai o ia ma. Hallelujah ma. Matangata e le ana. Ai le tau fai a watu le tala le ia ana. Pe o le mena fai e pe teru. Hallelujah, na rupe teru avele le fi au le ainga o Cornelio. Ai watu Peteru uwa ai atu e tangata. Hallelujah, mai a kopo koe mai o le ainga o Israel. Wa o tangata Israel, ora lento mai o le fale o tangata Eseia. Lale a ai mai a peifa pena atua i uteia. Ele tauna o fatasi, ele tauna a ai fatasi. Ia na a le fatu ia Peteru le mea mai le tua na o faia na fatonu au o te alu le fale o Cornelio ia mwhai o na tatalo mo ilato ina ia maua whaumni a ngale anganga pa ia vi ia le atua pe o ala ia tato te tutu ai aleluia e tau no whai oe matangata ana momo i le atua ai le i o atu le tala ina ia tatala noa i le ana a oe o le tangata ia e whai tangata e o i le lotu. Ai te anfoi mo o i le lotu. Ai le angaro so o tangata i le lotu. Ai o atu e tala noa ma e pisa o. Aora le afo. Aora le e whaalongonongo tangata i le afionga a le atua. Te latu whai au telefoni i le lotu. Te latu whai lotu ma mau whale telefoni. Ia ala e te tangata pewei. Whapea o le whingta noa nga whapea le alaunga ma le whaifiao. Ela uma le fai uma le upole to ale fo ela uma to lo tamale la ia ke le fongi o lo mai ele tau fa va ia internet i to ina to la se mai to un langa le inosia ele tau fai o tato o fa ta ingo me uma e fai o me fa o me uma le upole a polo ia Timoteo i eneli ia va ai mea ua fa fesanga i mautou ia va ai i mea o fasanga i mautou a fai e ta office tasi o ia te o ia o le sake riso se to e manatu ifo ia e pei o ia o lo sake riso e le fa pe fo i mato o sake riso e fa pe fo i mato o sake riso e le si me tato ti o itala i le mea o tato o tangata whaolaina o le mele ta o le sake riso ia vava ai i mea o whaafsanga i mautou a whai e ta office e tasi o ia o le sake riso se i toe manatu i fo ia e pei o ia o lo sake riso e whaapea fo i mātou o sake riso Alleluia mātou mai e ta usua fo ke riso o le silsili ese o le ato o le alo o le atua o le whaola Alleluia le matou te o mai e tau watu o lono vinga o le soifua ke riso o lo matou o langa fo ilea. O le taia e mati ngā e le to i tau i masui atu i mea ti ngā o mai pe whai mai ni tala e le te whai atu fo i ni tala i tangata la e tau i atu ai o le upu i le upu. Lono vinga ko e pay back, lono vinga atu i tala noa atu i tangata e le tu sa Hallelujah i mea e tau ona iai aia ia pei oe o ke riso, pei o le mamoe fasia, Hallelujah, au pula ona mata, vi ia leli, o atoso mai le mamoe per mai o Isaia pei o le mamoe lumo e sele lona fulfu, whapena o nā le whaalolongo, whapena tala tangata e whaiate, oe whapena le sasa mai e tangata i o latou tala ma latou upu, ia e te whaalongolongo ma le loto whaamaulalo, wa o lou tali atu i le vale, e tutu sai o rua ma le vale. O lo tali atu le teimi e whai me le vale, mana me whai mai tō pahinga. Whapena le winga o lista ngate saue, e pisa o al teimi wato ano nofo mai po whai se whono tanga whapena. E saua i tala whale tonu. Alleluia, oe al tangata o le atua e
saunia ele nganga pa ia mele leilo loto e tala no mai le nganga pa ia mawalo onsa mawalo fa pale pale ia mawa fo i lo le ngau ia ni ia le atua ina ia fa manu ali ai le wingo le fa fia sili ma le fa fia manatu mo fa fia mata mo o lo fa ali mai e ista kata ia le li ia pita to ke riso tatou tele o sa ili se haleluya o ke riso ni ia le atua sau o ia o fa mawalalo o ia o i uina fa tatou wina le sa tau o no maliu o tanu mia o ia o le maliu o le paunta e au noa ma se tala na fa i ke riso au noa ma se mea soli e ke riso a o le ito i la tau uma haleluya no la tau fasioti e ke riso fasioti ai le li i marfa a wai ui lama ina fatele ane te isi lo umita i le pule o ia te imatou fo ina mai ia te imatou ele i atia ai le ina ia le petia o te le mai falongo wai ui lama ina fatele ane te isi lo umita i le pule o ia te imatou le pule le na mai le li e taita ina i mea umatou te whatono tua i mea le taunu whai. Haleluia, ona o le suafa o Iesu Keriso. E i tangata le sau e inupia, whatono le inupia. E le se tangata o le atua, e le wapena, o le tangata lai e out. Lona ma fofau, lona o langa e le tauna ola whatasi. Haleluia, ma le whanau le tua whatono tu ia mranga ia. Tangata ula whaaleanga ele malu le li ma ia ili tino. Ia o anganga uma ia laimana o mea ina ia to esea ma ia avesea. Mai le soifu o tangata uane i o tatou vai ai. A waiwi lava ina whaatele te isi lo mita i le pule o ia te imatou. Wofo ina mai ia te imatou e le li pule le o pule mai le tu e atia e ai. Ai le ina ia le petia o tou. O te le mai. Iau te le mai le pule wau mai. O le tangata o te whatonu atua o tangata po hai lava so se tasi. O la whapena alo na o langa. Haleluia tate e loa atu le apostolo le o langa o le tangata. Whaamawalunga ma le ala o tangata loto fefete. Haleluia le tangata whaamisa ma le tangata whaatupu whaalawela. O le pule le na mai le atua e ta haufi e inga na o suafa o Iesu. Nga le pule le tau whaale o le pule satani. A le pule le hu le atali ima la fine o le atua. O le pule mai le atua e te tautala i le winga whaale anganga o Keriso i ale li. Ina ne i peise i o te whaamatau i a te outou i tusi. Ina ne i peise i o te whaamatau i a te outou i tusi. Haleluia. O wap. Ia le fe me le pule le uti fa ia to ia te outou i tusi le tusi to le tusi ia te outou ma vato i upu ia te outou praise God a pe a me ai uti fa mata wa to i tusi le ai o le pule mai le atua le uti ngalu ia to i ma vato i tusi nei a wale sa ma le mu e kalesia i koronito ia le tosfulu a wa u fa pe mai nisi wana tusi e ma mafa ma rosia ma rosia a olo na tino pe anofo mai e vai lea malana upo e whaatau vaalea ia foi pe mai o te whaamalosi pe a ule ai o te whaamaulalo pe au ia te outou leo mai e leva mawhawhoi la apostolo i wingo tangata wa o whapea anisi o ana tusi e ma mafa malosi pe o upo i e whaatonu mai e paulo le karesia haleluia ina ia tupu maola mai e fia haleluia ai anofo mai fo mai le tala la anofo mai haleluia e maros a olona tino pe anofo mai e vai le malana upo e fatawa ono vinga e fa pe na le vinga le apostol e fatawa ale le vai ngata ole tala no ato ole momolingo le fe au le atua e momoli ala e fina ngalo ia ile nganga pai ata la noa paulo e wha maua lalo paulo ma le mamoli ingo le tala lelei. E wha mau lalo paulo ma tala noa ele a ingo o le atua. Wha mau lalo paulo ina iatia e le loto le uso porto. Aya, i ia leli.
Praise God. Ya. Sumatasi. Ia mana tua le nei mea e lea tangata. O le mea ua mātou tusi atu wai ina o mātou le iai. O lea lava le mea mātou te whaia a o mātou iai. A o mātou le ai. Hallelujah. He alu o mātou mawhauwhau ia te utou e wa ma ai tangata marolosi ma tangata vai vai e wa ai lea tangata ma lea tangata ma le malona o langa e a mātou te tilo i lea li e fisoa soni mai. Ina ia au mai se upu e wha mawhana whana tuai. Au mai se upu e wha malosi tuai. Hallelujah. Ina ia o mātou tusi atu pe ona mātou tusi atu e mātou te wha malosi. Ai a mātou ia te utu e wha mawala lalo mo mātou tau tala. Ni ia le li. Ina ia ngā wa e tangata ai a mātou le aila ma autou. Ia o mātou tau mwhai e vatu le upu wha malosi. Praise God. Ina ia malosi ai oe. Ina ia a fua ai lau sāwaringa. Ina ia amat ai lau sāwaringa. Ina ia fia ai lau sāwaringa i le atua. Ia le li. Gure suman lua. A wā mātou te le wha malosi ina. Ina whaatasi. E whaatusa ina ha mātou manisi. A o vivi. A o e vivi i lātou i a te i lātou. A o i lātou. O loo fe fuafua i lātou i a te i lātou. Ma fe whaatusa i lātou i a te i lātou. E le popoto i lātou. E whaafonga mai. A wā mātou te le wha malosi ina whaatasia. Pe whaatusa ina ai mātou manisi. O e vivi i lātou i a te i lātou. A o i lātou o loo fe fuafua i lātou i a te i lātou. Ma fe whaatusa i lātou i a te i lātou. E le popoto i lātou. Pe el talale amai tuspa i el tuse e peru. E ao ina mafuta futa whaatasi o le auso. A wā le mafuta futa wha mai leo paulo e lana tusi lea. O mātou e le whaapoto so ona whaapoto. Pei o le tua isi tangata. O le liwa e ako whare fongo. Liwa e ako whare fongo. O e whaapokopoko kalangoa. Whai kalangoa whalango ho ile winga leo le tagalea pou. Ale o wā mātou te le whaamalosi ina whaatasia. Pe whaatusa ina ai mātou manisi. Pe mako whapea awangi pe kako o le vahenga la. Awangi pe kako o le vahenga ia. Awangi o kako o fua ma ioe. Pe na ave mania. Tātou te le tusa so fua. Pe whapea mai. Ave o kuspasi. Ave o kuspasi renga e o ngai fia ave. Inga ia tusa lai fua pe la wale ila. Wala konga e fioha ia. Ele in kuspasi o au malako. Ia, ala ufa mai paulo, mātou ele whapena, ala whaingoa ngā rubenga ale atua, mātou te le tala noa, leo teimi umaatala noa, hallelujah. Ai le pe ufa mai e paulo e au le tu ua le mafuta futa whatasio la, e mafuta futa le auso e tala noa, i mea e wha marosia ai, e tala noa, i mea wha tupua i le olanga, e tala noa, i mea e a ngā ia i luma le ngā rubenga, ai le tala noi ni li ingon tangata mai o mato ele ka kako pe o la wa ngala hallelujah e o ele o veni io po hani la to me o fai e fatu sa tu so tato wo mani me ai tato wo e ai pa o meu tato wo e fa malosi fai le mea le fina ngalo ia i le nganga pa ia praise God ia le li ele o lo e fuafua i lātou i ate i lātou, ma whaatustusa i lātou i ate i lātou, e le popoto i lātou, fa mai lo leo paulo, e le tangata popoto tangata la, e le tangata ata mamai tangata la, na e ola whaatustusa whaifua lātou tala, is tangata talo whaatu la ingo leo tua le ngai mai, ane le sita, talo sita lima, talo fo i le ona le tua mai timaru malo le soifua malo le usua il ni taiao ia fatalo fat fo Jose Gray ni ia le tua talo fa Niki Paulo vi ia le tua
ia na mana ia tala ia me ia le tala no me ia niki fata ia niki mo le famalosi me ia le o ia me o ma ko we faia le o aku o me fa le wa nga o la to faia le kola o atu foi le wa nga ia le e faia atu faile a o mai si o wa nga foi o ma fu ai fu ele aia ka mai ki o la nga ka wa le na le fatu sa o fai fatu sa inga e sel manga ia ke le ka inga le o mai ele au ona le tu io na le na o me kala pe pelo a le fa pe mai matou te le ola fa pe na ia ila haleluya o lo fofua ila atou ia te ila atou ma fa atu sa ila atou ia te ila atou ele popoto ila atou ale fo mai tus pa ia ele popoto ila atou le se me la fofua mana ia pe fofua tangata e me wa mai ele atou ia te ia ale fofua tu per malo le fa ila atou fa la koskai o mai o tu per malo le fa ila koskai fa pe nga fo le pipi fa pe nga i va nga uma me fo sa fa ia le sapla to ia no mai fofua mai haleluya mai fo mai tu ia ia le li u faile a tu mai foi le fast la to fo mai tu mai faile a tu mai HRPP mai tu mai faile fi fatu sa i fo ia le io fa lo longo tangata io le mele ko to tuli atu fa pena fa lo longo la e le foi mai e le popoto i lato e le tangata ata mai i lato mana mea haleluya ia le li so la fu lo lato poto fu lo lato malos ai le fu mai ai mato te le mita i mea ua le fu tia mai ai peitai e tusa i le fu o le matanga luenga ua tofia mai e le atua ia te matou le fua e o lava ia te utou fua mea uma i matanga luenga fua fo i mea uma i le ekalesia aleluia le malosi o le ekalesia o tatu te fatu tusa fua te ia ua no fua ma ave au tupe il malo pe tupe ua abatu fo tua tupe o mea ia e fai eisi ekalesia mai te ua i me ua fai atu fo ia uskaidi e tamo fua atu i lisi e kalesia. O lal me ua vatu ele atu e ola ima le kalesia. Au e te va ai atu fua ele farisao lisi e kalesia. Aka, na e alu fua le fua ia iau fua atu loa le ele ma fai na fai. Aisia, le anga ua, e ola fai le mea la e fai e lisi e kalesia. Nilo mayama tau Hallelujah, lupe matsila talo falava Florence, to wanu. Hallelujah, praise God. A wamato te le fua fasili peisia i, wamato le o atu ia te utou. A ua mua mato i le o atu lava ia te utou. Ma le tala le lei a keriso. Hallelujah, o mea mato te i lo le fua i lea ekalesia, ma le ekalesia. Le fa pe o fo ina me no wa mai me ma ke to nia po wa mai me hallelujah no ma to fa pe atu le se kalesia va o to le kalesia la o kale maros le ai se me fo ina I fa pe na le kalesia le to fa le me o to ina tu lo wa alfa lo fa lo le to e o la le kalesia e woni o tatu so fa ia a le polisi ainga ma le ainga na to na tamamar tina ma le fa na o to tolu hallelujah, o le si ainga o le ainga a toe to tele le ainga. Ayo o en fai ia sa ngā tupe le kalesia me kako kai lima se laua. Ia e tau na fai fo le ale me mo me e si ainga. Fai le malosi o tanga. Ma ia le whamoe mo le tatou fofonga tau na lima se laua. Ale ale me mo le tanga ta ilo na malos. Fai ilo na malos. Awala leo mai whapea, sorry. Awala fai o lau mai ngā me lunga le. La inga le lima selau, la inga le lima selau, la inga le lima selau. Hallelujah, o nei fai me fa pena. I ia le atua. Aya, fai I le mea ua e loa a mai le atua e fai. Praise God. Awa nei fai ani taubanga.
o fai whatau vangai. O lo matou mita i mea ua le fuatia mai. O ngā ruenga ia aisi tangata. O lo o matou le mita i mea ua le fuatia mai. O ngā ruenga aisi tangata. A o lo wha moe i matou te whaatele ina i ate outou. La matou matanga ruenga. E ati li ai pe a tupulo outou whatotua. Le wha pe au mako kau whai wha malosi ngā mai ia kangaka i kou. Inga ia wha kupu ai. Hallelujah. Tele me mauele kare sia pe kele kangaka pe kele a. Hallelujah. Kele me le kupu wapi o mena e tiro i tangata. Tele ele kare sia kele kupu. Ia leli. Pai al meu abatu ele atua. Fai le meu fofoine ele atua. Ta pena matu e kalesia matu mai fail matu fale lotu fale faala ba fanuele matu te yai faile matu fale faala ba ia o maile ata wa maile falinga maile atu fail farsa hallelujah mail farsa ele fa pe fa o yini tupe en fatu le kalesia ole ale mete fai e fai au ia au le la fai la papa uma mea ka lau papa ia pule foi ai fai la papa foi ia sawa ma oipe o ai tangata e fai fao o ai tangata e fai sima o ai tangata e fai apa oka se fia fai ale me lo wainga la inga o le atua e fa longo mele tau le winga le tala polu ele fa tu sa fu alo malo siriska fai ale me sole esa uma sole vai tangata oka wa tupuro la to fia hallelujah o mea o mai fai mea ayo pusa mo o tanga raisa hallelujah pusa bol sai mi o me fai mea ia tu funga ale tu mai le malana tanga sima tu mai le wil paelo o mai piki apole ainga oka ele ta umaya ele ta utua pe fia tanga sima mata batu so yo o ita mai tila ele ita te lo e famanu yanga le atua sole o kau foi fele le mai angelu fele le mai angelu hallelujah fele le mai angelu mai le langi fa man kuia mai le atua praise God fa mai mele ko talia i o to angelu male le lo ono me fai male le ngalu wenga ato le ai mase tupe le ai mase aita la funa fa ko le se me ai sala la fai wo male ngalu wenga a fa man kuia mai le atua ia le praise God ma to mai lo a tu ia tu paula tato me so ai no for tato fasa ya wo lo ko ka wo ku le si ile si wo foi fi awa sa mo continue oka le kere mo ko forecast fa ta wo ta na passe futa la ono futa la no forecast hallelujah ele o toinga no fo unga la ki fo mo fo o a mea praise God fatawul to wala tu lo ale bi fai fi au lu so fai fi au fa sole ala ke lo te lo tu mana o sole le ma tu no fo ke lo mai mai tanga no fo fai mai tala fa tu fai fi au se a to mai no fo se la como ele disse, ele não foi, ia filho, sai fácil, tá, pega, não, mas por aí ela tem meu, mas abre fa ngai lotu, fa ngai loku ia mui tangata ele o tangata lelo lotu, vai tu fa ngai ela tu pisinisi, eu nada, au mai te, usa fa afe apie a ta o tu le mato e kare sia ia ni fa afe ta un foi e se la ha e fa afe o e fa sutala no fo sol oka le fa man rio loto
ia le ali ia mai ai o le tupe ave ia pe ta se pe lua ia me ngol tupe le karisia ai ave ia lua fa le ni me e fo le tupe o tupe le mo mai la tu sfua i mala tu taulanga haleluia e ia le to le me fa lo to mali ave lua ba ko mo ko pe umar ko pe sfai pai fia ia le tu aia e o fo ia ma sili lo mato fifi o fata mau ai nga ina lo mato fa le to mo ia la o mato to e fai si ia mato fo na fai no fo la pa ia o fai mato fo ala u a mea ia o fai stand pai a to a tele tamato le kale si o fa pena ona fa au ngai tai mo nga luenga le to vi ia le to ia le fa pe mai fa un mon tu silia a ole mita ia mita o ia ileli o le talia awa ele talia ole o vivi o ia te ia a ole o vivi ileli ilela ilo fa tu o mo le vi ingole tu o mau lung le vi ingole tu la ngalo ni be fa ia fa tu sa istanat haleluia tatu te le fa tu sa fu va pe va pe a mea e tau no fa tu sa uma ia mea uma fa itanata fa pena me fa ile kalisi ia le na me u fa me ile tanata la me fa me ile ai mea uma fa ia mau lunga se vi ingole tu fa mu ia le tu ia tu ni tau ang le ati e ino lo e kalisi o mtatu e kalisi se so ani na mo se tu mu musu le upole tu a tatu te ola fa tu sa aua tātou te ola whātustus. Ai whai mea uma i lau te tilo i mata ngā luenga pole. Hallelujah pole ngā luenga lea tua. Hallelujah i lona whātātia o isi e vai, o isi e malolosi, o isi e tau amata. Ia whaumanu ia lea tua ni te haona o Yesu. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Te loa staimu le uli, anga e tua i tātou polo ka lame, ai mainu e maore.